Хӑйӗн йӑхӗн тымарне тарӑннӑн тӗпчекен ҫын умӗнче тӑван халӑхӑн ӗлӗкхи кун-ҫулӗ уҫӑлма тытӑнать. Муркаш районӗнчи Мӑн Сӗнтӗрте пурӑнакан Юрий Туринкепе те ҫаплах пулса тухнӑ. Тӑван халӑха авалтан упранӑ ҫӳлти хӑватсене, чӗлхепе культурӑна манма пуҫланӑ ҫӗнӗ ӑру пирки шухӑшласа вӑл хӑйӗн хуҫалӑхӗнче Вячеслав Эткер скульптора кӗлӗ карти ӑсталаттарнӑ. Мул ҫумне мул, чун ҫумне чун хушмалла пултӑр. Туринке килӗшӗ аталанса пытӑр. Ҫакӑнта эпир пуҫтарӑнтӑмӑр ырӑ шухӑшпа. Эпир ҫӗнӗ йӑла кӑлармастпӑр, авалхине пӑрахмастпӑр. Юрий Туринке хӑйӗн пахчинче ҫакӑн пек кӗлӗ карти тума шут тытни ӗлӗк килсерен ҫӳлти хӑватпа калаҫмалли вырӑн пулнине пӗлтермест. Тахҫан асаттесем чӳк туса Аслӑ Турӑран ырлӑх-пурлӑх ыйтас йӑла-йӗркене Киремет йывӑҫҫи умӗнче туса ирттернӗ. Кил хуҫи хӑйӗнче авалхи тӗн парса тӑракан вӑй-хала туйса илнӗ те истори тусанне сирсе пӗрчӗн-пӗрчӗн пуҫтарнӑ хаклӑ пӗлӗве ачисемпе мӑнукӗсене парса хӑварассишӗн килӗнчех тӑван халӑхӑн ӑнкарӑвӗнчи тӗнче модельне чӗртсе тӑратнӑ. Чӑваш вӑл 7000 е 5000 ҫул каялла чӑваш тӗнӗпе ҫуралнӑ. Ӑна чӑваш турри тунӑ. Вот а 5000 е 7000 пурнӑ хыҫҫӑн эпир Халь икҫӗр ҫул анчах это урӑх тӗнпе пурӑнатпӑр. Вӑл ман тӗн мар. Эп ӑна ӑнланса илтӗм, ман туйӑм ун пек мар. Аталанса пымалла пулнӑ вӑл тенӗ. Аталанма ӑна ирӗк паман. Халӗ мана философи пек это шутлап, космоспа ҫыхӑннӑ япала вӑл, ҫут ҫанталӑкпа. То есть таса пурӑнмалли, унта ҫуккӑ это ним япӑххи те. Хирӗҫ вӗрекен кӑра ҫилсене парӑнмасӑр самана хӗн-хурӗ витӗр чӗлхине, пуян культурине 21-мӗш ӗмӗре упраса ҫитерме пултарнӑ халӑх ӑслӑлӑхӗнче усалли пулма та пултараймасть. Тӗнчен тӑватӑ енне палӑртакан юпасем ҫине ҫырнӑ сӑмахсем те мӗнпур этемлӗх ӗмӗчӗ, сывлӑх, юрату, телей, ырлӑх тесе ҫырнӑ унта. Кашни ячӗ ҫумне пырса, алӑпа тытса чунтан-чӗререн ыйтсан, тен, ырлӑхӗ те пулать, тен, сывлӑхӗ те пулать, юратӑвӗ те пулать. Анчах та виҫӗ кӑмӑлтан ытлашши юрамасть. Кашни юпа тӑрӗнче йӑва. Йӑва ҫинче ларать пӗршер кӑвакал. Кашни кӑвакалӑн виҫшер ҫӑмарта. Вот ҫав халӑхӑн философи, халӑхӑн авалтан килекен шухӑшӗсене ҫакӑнта уҫса партӑм эпӗ. Мӑчавӑр тӗнчен кашни енне тӑрса ҫӳлти хӑватран пил илнӗ хыҫҫӑн уява хутшӑнакансем пурнӑҫ ытлӑ-ҫитлӗ те тулӑх пултӑр тесе тӗнче тӗнӗлне пӗлтерекен тӗп юпа патне укҫа сапрӗҫ. Ырлӑх-сывлӑх та юратупа телей ыйтса йывӑҫ ҫине хӑю ҫыхрӗҫ, ваттисене асӑнса пылпа икерчӗ ҫирӗҫ, ятне вӗретнӗ сӑра ӗҫрӗҫ, атте-аннене пуҫ тайса пире тӑрантаракан ака-суха ӗҫне сума суса алран кайми юрларӗҫ. Хамӑр турӑсем патне, хамӑр несӗлсем патне ҫаврӑнни вӑл пире, паллах, пулӑшать. Мӗншӗн тесен ҫурма мар-ҫке пирӗнсем патне тӑмалла, пирӗнсем патне уҫӑ питсемпе, ыр кӑмӑлпа тӑмалла. Ҫавӑнпа Туринге эс, эс хӑв та тен ӑнланмастӑн эс, хӑвшӑн мар, ҫакна эс пирӗншӗн тӑван. Турӑсене ҫырлахтарса мӗнпур йӑлана тивӗҫлӗ йӗркепе туса пӗтернӗ ҫӗре хуранра така шӳрпи пиҫрӗ. Ваттисем тутлӑхра пулччӑр, тӑван халӑх аталанӑвӗшӗн ырӑ ӗҫ тӑвакансене сӑвап пултӑр. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Владимир Синдеев.